hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13 te leh 15 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13 leh 15. Maˉ nawꞈ shiˍ htawˇ meh la chehˇ taˍ peuˬ. A pehˉ meuˇ awˬ veˆ htawˇ hawˉ huiˍ leh hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ-oˬ, laˬ-oꞈ, ngaˬ geh k'ai-a veuˬ. Nawˬ lehˬ haˉ hpawˇ hk'aw lo vaꞈ chehˇ taˍ ve aˉ pui k'aˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ ngaˬ htaꞈ hmaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ ngaˬ htaꞈ kanˇ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, yawˇ hui htaꞈ haˆ haˆ hpeh yuˬ-oˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ-oˬ. Heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, k'a muiˬ hkawˇ 1005 pfuhˍ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. 1005 pfuhˍ awˬ hk'aw lo ve liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ ve k'awꞈ k'a kuiˬ chi awˬ hk'a leh yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13 leh 15 lehˬ, k'awꞈ k'a kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bvuhꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ leh yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve hk'e te leh awˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ oˇ hk'e te pehˍ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi ve htaꞈ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 13 htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ htawˇ hawˉ huiˍ leh hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ leh chaw haˉ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a sinˍ piˍ tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ hawˉ huiˍ leh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ veˆ veˆ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te luˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, haˆ haˆ hpeh yuˬ-oˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi ve htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh, hawˉ huiˍ leh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ hawˉ huiˍ leh hpehꞈ chehˇ taˍ ve chi ve htaꞈ te luˬ te sheˆ paˍ chi heh hpuiˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi ve maˇ g'a luˬ k'ai sheˍ htaˇ, maˇ g'a te luˬ laˇ tuˬ awˬ pon heh hpuiˇ htaꞈ haˆ haˆ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ htaꞈ te luˬ ve chi awˬ hk'a leh heh hpuiˇ maˇ heˆ awˬ ce. Hk'e k'o, heh hpuiˇ maˇ heˆ k'o a shu te luˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ yehˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ te htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ ve LBC ve mawˇ htuꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ lehˬ shaˍ piˆ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, Yoˇhanˬ 15 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, shaˍ piˆ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Shaˍ piˆ k'aˉ chi awˬ hk'a leh awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'a leh ngaˬ lehˬ shaˍ piˆ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, shaˍ piˆ ve awˬ cehˬ chi awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ leh, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ g'a nawꞈ tuˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve chi a shu teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a nawꞈ tuˬ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ ehˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ g'a nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ, ha lehˬ ve awˬ shiˍ, dawˇ sha ve awˬ shiˍ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ shiˍ, ha k'aˉ ve awˬ shiˍ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ shiˍ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ shiˍ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ shiˍ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a nawꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ leh awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh leuˉ leh nawꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ loˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˆ baˬ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ hui geh lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh lo chi awˬ saˍ piˆ chi a yehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, saˍ piˆ chi awˬ hk'e leh ceˇ yawˇ hui geh lo hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ veˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve နွေဦး, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o awˬ hk'e leh 4 ha pa leh 5 ha pa chi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ saˍ piˆ chi awˬ veˆ veˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ shiˍ hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ meh la ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve နွေရာသီ hpehꞈ ve, ngaˬ hui k'o June, July, August htaˇ chi awˬ hk'e leh saˍ piˆ shiˍ meh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ceˇ, teˇ yehˬ le le a shu yawˇ ve yehˬ vaˇ awˬ hk'aw lo saˍ piˆ cehˬ maˇ ti ve teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o, saˍ piˆ cehˬ ti leh awˬ hk'e leh aˬ ma te ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ saˍ piˆ cehˬ htaꞈ ti leh awˬ hk'e leh saˍ piˆ cehˬ htaꞈ 15 peˍ hk'e caw caw mvuh ve sehˍ hk'a dehꞈ te teh taˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, oˇ ve sehˍ awˬ hk'oˆ lo ceh saˍ piˆ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˆ e tcuh ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui geh lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, saˍ piˆ cehˬ chi ve awˬ hawˉ lo mui taˍ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Heˍbronˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti leh Heˍlaˍmonˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo saˍ piˆ hko lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e leh, siˉ pawˇ hpiˆ saˍ piˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ti ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ piˆ shiˍ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ ma te ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ piˆ awˬ g'uiˬ te ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'e leh saˍ piˆ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ yawˇ hui awˇ ceuˬ te yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ piˆ awˬ shuˉ nyiˉ ehˍ ve, peuˬ k'o hk'e leh hpeuˉ ehˍ ve, peuˬ k'o hk'e leh aˬ nyoˍ yaꞈ le naˆ meuˉ lehꞈ ve, peuˬ leh hpfuhˇ ehˍ ve chi ve awˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui te yehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ shuˉ chi ve awˇ ceuˬ te yehˇ leh hk'aˬ hk'e kuiˬ lo yawˇ hui yehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ piˆ g'uiˬ nyiˉ ehˍ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ ehˍ ve chi ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve htaꞈ ကိုယ်စားပြု ve yoˬ ceˇ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ ehˍ ve chaw. Hk'e k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpeuˉ ehˍ ve chi ve awˬ hk'e leh ka tiꞈ chi ve htaꞈ ကိုယ်စားပြု ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ naˆ meuˉ lehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve အသိအမှတ်ပြု kuiˬ awˬ hk'aw lo ကိုယ်စားပြု leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpfuhˇ ehˍ ve chi awˬ hk'e leh ka tiꞈ htaꞈ ကိုယ်စားပြု ve yoˬ. Ka tiꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpfuhˇ ehˍ ve htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve saˍ piˆ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e leh saˍ piˆ g'uiˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh saˍ piˆ shiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ piˆ shiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, a pehˉ meuˇ awˬ shiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ, saˍ piˆ awˬ veˆ veˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Saˍ piˆ cehˬ ve awˬ veˆ chi maˇ veˆ la leh, veˆ taˍ ve awˬ veˆ chi ve teˇ hpaˍ sho ce ve laˇ, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve law k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la-oˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la k'o awˬ hk'e leh saˍ piˆ g'uiˬ chi ve maˇ g'a-oˬ ceˇ. Saˍ piˆ g'uiˬ chi ve maˇ g'a k'o awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ka tiꞈ te ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve, အသိအမှတ်ပြု ve leh awˬ hk'e leh ka tiꞈ te ve k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te daꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ lehˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ chi ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te luˬ ceˇ. Peuˬ k'o awˬ hk'e leh to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve haw laˇ nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te luˬ. Hteuˉ te leh yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a pehˉ meuˇ awˬ veˆ chi ve htaꞈ maˇ te luˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, a pehˉ meuˇ awˬ veˆ chi ve htaꞈ te luˬ ve chi awˬ hk'e leh, heh hpui yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ te luˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi heh hpuiˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui heh hpuiˇ yehˇ ehˉ htaꞈ hpeh yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpeh yuˬ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˇ, liꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˬ taˇ nyiˇ maˬ aꞈ kehˉ maˇ ve naˉ ne le. Awˬ lawn awˬ taˇ nyiˇ maˬ aꞈ kehˉ maˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o hk'aˬ leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ lo bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo k'o g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a nawꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'aˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve law le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh aˬ htoꞈ ma shu ve le k'oˆ k'o, heh hpuiˇ yehˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh heh hpuiˇ yehˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve chaw awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le k'oˆ k'o hk'aˬ leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve law k'o hk'aˬ leh ceˇ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve htaꞈ aꞈ kehˉ a yeˇ pawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi ve htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ nehˬ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ aꞈ kehˉ iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo hpfuhˆ nyi ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Iˉsawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ uˉ ma k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˆ shiˍ teˇ hkeh htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Deˍliˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ ha lehˬ ve yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ aꞈ kehˉ hpu shi htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aꞈ kehˉ hpu htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, self control tehꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ heh hpuiˇ yehˇ ehˉ htaꞈ hpeh maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve law k'o, heh hpuiˇ yehˇ ehˉ htaꞈ hpeh yuˬ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, heh hpuiˇ yehˇ ehˉ htaꞈ hpeh yuˬ maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la maˇ g'a ceˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, heh hpuiˇ yehˇ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu teˇ g'aˇ le le htawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ bon cawˬ ve chaw, awˬ bon cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve heh hpuiˇ yehˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpeh yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui hiˉ hiˉ naˆ naˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu naꞈ ve hk'a shuˉ piˇ laˇ taˍ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ tiˉ chi tiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ naꞈ chehˇ taˍ ve nehˬ hiˉ nehˬ leh, Yangon awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nehˬ hiˉ nehˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ chi ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le leh, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ caˇ leh nawˬ k'awꞈ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ maˇ nawꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ uˉ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve hkui piˍ teˇ piˍ le le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ chi ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ leh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ te pa k'oˆ k'ai ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ. Teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ hk'e, miˬ la chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ. Miˬguiˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hkawˇ mvuhˇ la, chaw yaˇ nyi ma g'awˇ maˇ g'a. Awˬ nyi awˬ yanˇ te pa k'oˆ k'ai ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ. Teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ hk'e, miˬ la chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ. Miˬguiˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hkawˇ mvuhˇ la, chaw yaˇ nyi ma g'awˇ maˇ g'a. Ve yaˇ awˬ nyi awˬ nawˬ la, nawˬ la nawˬ la tuˬ la lo, bawˇ uiˍ bawˇ uiˍ ce la pa nyi la peuˬ ve, tuˬ leh tuˬ leh ka te lo, dawˇ law dawˇ law g'awˇ law sheˍ, hpu chehˇ hpu chehˇ te leh pa meuˇ sheˍ, pa meuˇ sheˍ. Ve yaˇ awˬ nyi awˬ nawˬ la, nawˬ la nawˬ la tuˬ la lo, bawˇ uiˍ bawˇ uiˍ ce la pa nyi la peuˬ ve, tuˬ leh tuˬ leh ka te lo, dawˇ law dawˇ law g'awˇ law sheˍ, hpu chehˇ hpu chehˇ te leh pa meuˇ sheˍ, pa meuˇ sheˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ te pa k'oˆ k'ai ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ. Teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ hk'e, miˬ la chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ. Miˬguiˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hkawˇ mvuhˇ la, chaw yaˇ nyi ma g'awˇ maˇ g'a. Awˬ nyi awˬ yanˇ te pa k'oˆ k'ai ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ neˇ la peuˬ. Teˇ hpu k'awꞈ k'oˆ hk'e, miˬ la chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ. Miˬguiˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hkawˇ mvuhˇ la, chaw yaˇ nyi ma g'awˇ maˇ g'a. Ve yaˇ awˬ nyi ma nawˬ la, nawˬ la nawˬ la tuˬ la lo, bawˇ uiˍ bawˇ uiˍ ce la pa nyi la peuˬ ve, tuˬ leh tuˬ leh ka te lo, dawˇ law dawˇ law g'awˇ law sheˍ, hpu chehˇ hpu chehˇ te leh pa meuˇ sheˍ, pa meuˇ sheˍ. Ve yaˇ awˬ nyi ma nawˬ la, nawˬ la nawˬ la tuˬ la lo, bawˇ uiˍ bawˇ uiˍ ce la pa nyi la peuˬ ve, tuˬ leh tuˬ leh ka te lo, dawˇ law dawˇ law g'awˇ law sheˍ, hpu chehˇ hpu chehˇ te leh pa